Беҙҙең өсөн сикһеҙ яҡын, иң ҡәҙерле булған әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, апайыбыҙ, һылыуыбыҙ, инәйебеҙ Килдейәрова Сания Фәсхетдин ҡыҙына 60 йәш тула. 1961 йылдың 27 майында Күгәрсен районы Ялса ауылында Абдуллин Фәсхетдин менән Нәғиәнең ғаиләһендә дүртенсе бала булып донъяға килә ул. Яҙҙың иң йәмле мәлендә тыуғанға ҡәҙерлебеҙ яғымлы, эшһөйәр, бар ергә лә өлгөр, хаста бал ҡортондай гөрләп йәшәй. 18 йәшендә атаһы мәрхүм булғас, барлыҡ донъя йөгө әсәйебеҙҙең яурынына төшә. Йәшләй бесәнен дә эшләргә, көтөүен дә көтөргә тура килә. Өләсәйебеҙгә терәк булып, бергә йәшәйҙәр, донъя йөген тарталар. Эш юлын башлап әсәйебеҙ Мәләүез ҡалаһындағы заводҡа эшкә төшә. Еңел булмаған эшендә күп йылдар хеҙмәт итә. 1990 йылда атайыбыҙ Килдейәров Дамир Мәхмүт улын осратып, матур итеп тормош ҡоралар. Бер-бер артлы беҙгә, өс балаға ғүмер бүләк итәләр. Апайым Әлиә, уртансы ҡыҙы мин, Илүзә, ҡустыбыҙ Айгиз. Улар беҙгә бәхетле бала саҡ бүләк иткәндәре өсөн оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Яҡты көндө ҡараңғылатып, атайыбыҙ ҡаты ауырып, был донъяларҙан китеп барҙы. Әсәйебеҙ ҡайғыларға бирешмәй, артабан беҙ балалары тип өҙөлөп йәшәне. Башлы-күҙле итте. Бер минут та урынында ултырмай ул. Баҡсаһы тулы емеш-еләк, кәртәһе тулы мал-тыуар аҫрай, машина йөрөтә, умарта тота. Әсәйебеҙ 60 йәш тип тормай, хоккей уйнай, саңғы ярыштарында ҡатнашып, районда призлы урындар яулай, йөҙөү буйынса ла беренселекте бирмәй. Беҙ, балалары, үҙ аллы тормош көтәбеҙ. Апайыбыҙ Өфө ҡалаһында тормош иптәше Антон менән ҡыҙҙары Миленаны үҫтерәләр. Мин, Илүзә, Йылайырҙа тормош иптәшем Арыҫлан, улыбыҙ Тамерлан менән йәшәйбеҙ. Туғаныбыҙ Айгиз әрме сафтарында хеҙмәт итә. Беҙ ҡайтҡанда әсәйебеҙҙең өҫтәлендә һәрваҡыт туп-тулы тәмлекәстәр, аш-һыуға бик уңған ул. Әсәйебеҙгә ныҡлы һаулыҡ, алдағы тормошонда ла гел шулай алсаҡ, тормошҡа ғашыйҡ булып йәшәүен теләйбеҙ. Артабан да туғандарыңды ҡыуандырып, Йәшә, кадерлебез! Без һине нык итеп яратабыз, хөрмәт итәбез. Котлау менән балаларың Әлия, Илүзә, Айгиз, кияүҙәрең Антон, Арыҫлан, ейән-ейәнсәрҙәрең Тамерлан, Милена, туғандарың Абдуллиндар, Вәлиевтар, Нафиковтар, Насыровтар гаиләһе. Хөрмәтле Сания Фәсхетдин кызы, якындарыгызның һайлаган йыр бүләге күңелегезгә хуш килер дип ышанабыз. Юбилеегыз менән тәбрик итеп, һеҙгә ныклы һаулык, аяҙ иртәләр, бәрәкәтле көндәр теләп калабыз. Көтә көндә әсәй балаларын, Ныҡыт һалып, өҙөлөп, һағынып. Көткәнеңде белеп, ваҡыт табып, Беҙ ҡайтабыҙ һиңә ашҡынып. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, Йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшә, әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, Балаларың изгелеген күреп. Изге догаларын укып, әсәй, ак теләктәр теләп озата. Иҫән генә берүк йөрөгөҙ һөт тейеп. Беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йота. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, Йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшәсәй, шатлыҡтарға күмелеп, Балаларың изгелеген күреп. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, Йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшәсәй, шатлыҡтарға күмелеп, Балаларың изгелеген күреп. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, Йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшәсәй, шатлыҡтарға күмелеп, Балаларың изгелеген күреп. Йәшәсәй, шатлыҡтарға